28. veebruaril tähistame Eesti teadlase Juri Lotmani 100. sünniaastapäeva. Tallinna Ülikooli Juri Lotmani semiootikavaramu juhataja Merit Rickberg. Kuidas aitavad kuulsa kultuurisemiootiku teooriad meid ajal, mil maailm on täis ootamatuid muutusi? Juri Lotmani semiootika keskmes oli püüd mõista seda, miks ja kuidas kultuur muutub. Tema mõtlemist muutustest iseloomustab see, et Lotman oskas vaadelda kultuuris toimuvat kahelt väga erinevalt positsioonilt. Korraga nii terviku kui üksik osa vaatepunktist. Terviku vaatepunktist näib kultuur just kui iseseisva teadusega indiviid. Juri Lotman avastas, et nii nagu elusorganismidel, nii on ka kultuuril võime taas luua ja reguleerida ning sealjuures hoida peent tasakaalu vastassuunaliste jõudude vahel. Seda kultuuri mängu ühtsuse ja paljususe, kaose ja korra, püsivuse ning uue otsingute vahel on põnev distantsilt jälgida. Aga kui see jääb ainukeseks vaatepunktiks, siis võime end üks hetk leida olukorrast, mida Lotman võrdles inimesega, kes seilab tormisel merel ja vaatab põnevusega, kas laevuke läheb põhja või ei. Märkamata seejuures, et ka tema ise seisab selle laeva pardal. Seepärast pidas Lotman väga oluliseks, et tervikpildi kõrval ei jääks tähelepanuta ka üksik osa roll selles tervikus. Lotman tõi välja, et vaatamata sellele, et kultuur on tohutult suur ja keeruline süsteem, moodustub ta tegelikult ju üksikute inimeste poolt tehtud valikutest. Iga valik mõjutab kultuuri kulgu ja nende valikute summa võib pöördelistel momentidel paisata kogu süsteemi hoopis uutele arenguradadele. Ja selle teadvustamine, et asjaoludes sõltumata on meil alati vaba valik, aitab mõista ka seda, et igal ühel meist lasub vastutus kultuuri kui terviku eest. Lotman ühendas need kaks vaatepunkti. Ühelt poolt arusaamise, et kultuur reguleerib ennast ise ja jõuab ühel või teisel moel niikuinii tagasi tasakaalupunkti. Ja teisalt arusaamise, et meie valikutes sõltub, millise hinnaga see tasakaal saavutatakse. Just see võikski olla Lotmani retsept, kuidas muutuste keerises või kriisi perioodidel säilitada selge pea ja avatud süda.